Zik FM. Tening xane fodir fo ñaal 16 no xol septembre o 2024. O fog sereer o fog a mbey fa sinig moƴta fogol na xaƴtan yiif na Zik FM 89.7 mbanu yaare jam. To kum gidma roog juli no tuleer turo alayhi salatu wassalam gidma fap fa yaay jegaam o ɗaayo maak dako xet fo nuun meen. Ne i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h no émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7. Nu yoona ten fo ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom ngidim fop njok fop a njal ngeɗan fop itam jam fo salam nda numtoox itam ngeɗana roog o yaal o maad o paax ta rabdana ina nuun. Ndako numtu ngidma to xeɗana den kilifa diine kilifa ada fo kilifa cosaan ka xeɗan roog o yaal miñ na den paam in. We adooxna roog a wasana den pakaad den to a warna den na mbela ɓuɓula arjana nda itam ɓasil ne da ngaƴna a ciñ roog a laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka xeɗan roog o yaal a safara. Kam naga wa mbin no maad xeɗan roog a gaynaak bo du numtuwiid kam ɓasil ne. Nda faw itam ne meran ma layta mbeeto mbeet we tedanga ɓis na gila saax xeɗan roog a wet xa buntu xiiwal den bo du numtuwiid kam ɓasil ne. Njoko njal a paax o fog sereer o kiino kiin no gonum fo simangolum fo mata fodna mbaxtu nge ka wasta in yiif na Zik FM 89.7. Ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom a soɓang a ngirooxong a numtoox itam a ngeɗanango yeng jam fo ɓasil ne. Nu anda koye comme neta saxtami fo tena refa yal Kalom Mbay Kalom Diouf koy njom fo ngoɗa um xaƴin ta xir wo fogole nda itam mbaas yo yiife i njega xane o kenarom maak oxa andoona ye felanga roog o yaal te pam a layanga rek xan nu ande cosaan xana dako ñoow xane moƴta koy we mbarna no njom ne. Nda boy njom fo ngoɗa um xaƴin ta xir wo fogole a fi'angaan i soogo ndokiid no jeetaay le boya min wi fad ka felanga roog o yaal. Kalom Mbay yal Kalom Diouf nu yaare jam. Ya i ngidim na roog o yaal oxe ngidim waajur ke Aliou in way ngirwang maaga it ka itam simin we andoona yee waxtu feeke owey nan-gilwa in meeke na Zik FM Dakar 89.7 o kiin i simnang no gonof fo simangolof ndet itam simin kilifa diine kilifa aada ke ndefna na saate fe sakwa den ñaan ñaan na den roog a waasa den mbamir simna itam kilifa ke ndefna meeke D-Media i simna den ñaan na den roog a waasa den mbamir simna itam we i mbogit na calel ke o kiin i simnang no gonof fo simangolof o kiino kiin tam ine ñaananang yasam o yaal oxe damtong no calel ke simna ndofna no mbine simna ndofna tafil fe wene tambat fa jam wena ngarida mbadid fa jam we tam ten jiro nder pin ke fo hôpital ke roga fi da mbod fa jam wen tem natu ten dam den to refe cobar den ndofna no ɓay no mat roga sad ma dakna no ɓasil ne wedit na gila sax a ndadik matole den andak win na saate fe to ku da ngotit ka may tan te ref ka karamal ka den Aliou xaye tening i ndofu xaye 30 septembre 2024 meke kam émission kam ɓasil meke na immeuble Abdou Fatah Mbacké na studio El Hadj Mansour Mbaye Aliou i simna fop mu kiina refna rek nan gilwa in meke na Zik FM Dakar 89.7 i simnang no gonof fo simangolof layang koy ne laytoona ndiiki i njeg ka koy o kenar o maak ta mbamir rek xaye ngaƴin tam ta simno fogole andoona yee waxtu feeke owey nan gilwa in na Zik FM Dakar 89.7 Aliou i simna fop mu kiina refna rek i simnang no gonof fo simangolof i ngaƴe leŋ. Joka njal a paax Kalom Mbay yal Kalom Diouf. Joka njal a paax Mbaye Kalom, joko njal a paax o fog sereer. 22h33 minutes na Zik FM 89.7, 88 628 89 90, 88 628 89 90, o bos 1 fadid na Zik FM Dakar, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28. Bo ndiik o bos 1 fadid na Zik FM Dakar, i yoon ka nan giloox keek ndako numtuwiid ndiiki, a fela roog o yaal. Dernier mois, ces derniers. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Sereer bode ɓato naaw di ko karefe na ñaawo melam natanorde fale o bool seda Sengore. Madoxe mona sereer bede ɓato naaw di ko karefe jogoy na ñaawo de nom natanorde fale o bool seda Sengore. Madoxe mona sereer. Zik FM Dakar. Madoxe mona sereer bede ɓato naaw di ko karefe jogoy na ñaawo de nom natanorde fale o bool seda Sengore. Madoxe mona sereer bode ɓato naaw di ko karefe jogoy na ñaawo melam natanorde fale o bool seda Sengore. Yaya Kari ndaw ñi. Madoxe mona sereer bede ɓato naaw di ko Yaay Serigne Sam dinañ la woyal. Yaay bàyyi ténor bu ndaw. Mamadou Faye mooy sa baay. Doo fi ñaaw. Mona sereer bode ɓato naaw di ko Am na yaakaar ci yow. jogoy na ñaawo melam natanorde fale o bool Yaay seda jàppale artiste Sengore. dinañ la woyal. Madoxe mona sereer bede ɓato naaw di ko Serigne Sam. jogoy na ñaawo de lam natanorde fale o bool Yàlla si ni. Zik FM Dinañ la Dakar. woyal. Dibkoor. Madoxe mona sereer bode ɓato naaw di ko refe Yaa ñu jogoy jàppale. na ñaawo melam natanorde fale o bool seda Sengore. Yaa jàppale artiste yi. Madoxe mona sereer bede ɓato naaw di ko refe jogoy na ñaawo de lam Yaa Zik jàppale FM Dakar. bool seda Sengore. Madoxe mona sereer bode ɓato naaw di ko refe jogoy na ñaawo melam natanorde fale o bool seda Sengore. Tey jii. Faye Biram. Madoxe mona sereer bede ɓato naaw di ko refe Yaa ñu jàppale. na ñaawo de lam natanorde fale o bool seda Sengore. Ay la la la. Madoxe mona sereer bode ɓato naaw di Zik ko FM Dakar. refe jogoy na ñaawo melam natanorde fale o bool seda Sengore. Yaa jàppale mag ñi. Madoxe mona sereer bede ɓato naaw di Ci Serigne ko Sam. refe Ay. jogoy na ñaawo de lam natanorde fale o bool seda Sengore. Holo. Zik FM Dakar. Bajalin Biram Damkor Adamin Nip Abajalin. A Arefa ma refe romade fay biram bena wagane lama i matna korsan bolin jot jogo ay refe. Arefo maad refe romade fay biram bena wagane lama i matna korsan bolin jot jogo ay refe. Arefa ma refe romade fay biram bena wagane. 22h39 na Zik FM 89.7 o kenar in xane ya Mbayang Loum i mbosox ka njeetay no cosaan sereer ndam yo itame nena kalta feet rooga yoonanga ten ta jopir ka fo jumaling a jega ka ta waaja me refna Sorano xan i ngar teen a felanga roogo yaal ndaa itam oxu ne na njom machallah fo ko ne in yaag itam fok i ndeer fo ten jeetaay to itam fileek waxtu fa ka ƴufa i ndal ndikan Mbaye Kalom ndokiid no jeetaay le ya Mbayang yaare jam. Yaare jam. Aha joka njal wasanam ka fi we micro la na waro xot i ndakwiid ndiiki. Bena wagane lama i matna korsan bolin jot jogo ay refe. Arefo maad refe romade fay biram bena wagane Zik FM Dakar. Fay biram. Mona sereer bede batno daaw di pora refe. Yaa ngi jàppale. Na ñaawo de lam na tanote fale ko sedan segure. Ma doxe mona sereer bode batno daaw di pora refe. Jogoy na ñaawul welam na tanote fale ko sedan segure. Yaa jàppale mag ñi. Yo ya Mbayang yaare jam. Jam rek kay Aliou Badou. Joka njal a paax Loum. Ngiroxang a paax ngiroxa Mbay. Ngiroxa we ndefna Zik FM fop. Yaal mbin ne ziare axan a paax. Ziare oxu andoona daal o Sénégal refo laya ye ka me itamit. In way ziare a fop. Ziare kilifa diina ke fo kilifa aada ke. Ziare AES Yatewa Senghor. A paana la mbin Farba. Ziare xu refna na département de Foundiougne arrondissement de Djilor rek. Ziare a xong ziare a yaal mbines Papa Sène. Xa teɓes fi maages fop ziare fop. Joka njal a paax ya Mbayang waxtu fa ka ƴufa ten tax andaame rek ka i sooboox ka no jeetaay le Mbaye Kalom um wet xaƴong o continuer fo ten ya Mbayang Loum oxu layuna a lay sam roga yirmin ya Khady Diouf andir ne mama gartu bo i njoma ngar sax no ke refna ten fop. Wa andir ne de wax deg kam soɓin sax soɓin no kelfa in. Yaam Khady Diouf o maagum xa te fogit na yaay fa faap taw fa pesiin ten geekoogun. Te refa ya Sita o ɓeyo ngooronge te jegna teen mi feke ref njeke um bo jegaam ta turando kon o fogole ten adoxu a yoona le ndef teen bo mbaro ngimik itamit ndet na ɗatum. D'accord yenu andirna tama refu rek bo nu ndal fo yoon no ke ndefna a kimale yaam anda me andir ne adwu a kimale. I a kimale koy ye moofma bo te refna mi yes waxtaan tum teen a soɓ de mbaja ngar njom mbin Farba na janvier reɗ'u 2006. Ndiiki ye leyma fa yes daal ye de ngarna ma yes a ret bo na cafum a waxtaan fo ten. I yete waxtaan na fo ten daal te leyne arda ba fa fata gar a soɓiidama Mbul Jamme. Arda ba fadi tamit i ndet. Maaga daal i commencer tun. Maaga nu commencer tun. Ya Mbayang Loum ka jeg ka ta yegoogna kam cer ke ba ga emi feek waraamo gim wala ko ngaslowogun. I ngaslooxe gaan moom yaam i inoor anga école sa soɓ anga de mbi'a sadax poot saate fa. I inoor anga école ka i eeta tiriida tajo xe bo yaay maak ke ngara. I moofeeganga itamit yong neeke ka i njanga xa pot xeeke mi ref Khady Diouf xeeke mi ref Kangou Sarr i ngastan. D'accord Mbaye Kalom fogum waaga xongo xaƴa ful fa refna ya Mbayang fi leeki tam tane ka ƴufa ndi nan gilwa kim ndet ndako numtuwiid. Aca waaw. Iyo ayca. Yaa jàppale ñim ko. Ma doxe mona sereer bode ɓaɗono awdi pora refe. Jogoy na ñaawol melam na tanor je falle wo bo sedan segure. Zik FM Dakar. Fay biram. Mona sereer bede batno daaw di pora refe. Yaa ngi jàppale. Na ñaawol de lam na tanor je falle wo bo sedan segure. I aca Aliou aca in simnana. wan itam vraiment no déplacement fe yaam koy a yenga 22 heures itam bo minuit a nanga yenga. Ndigilo. Ndaa koy itam vraiment i ngidman a paax te ref Mbayang Loum. Sorano re'u ndiiki a fiya maaga itam repetition pour o yengole den. A inoor maaga a garid kaaga itam vraiment itam in way ngidman a paax no déplacement fe. Simna itam Khoudia simna Mass fe te yoon na simna Papa Sene simna fop i ŋaƴe o leŋ. Aliou me gartoona koy maaga rek um ret ka arrière gari itam laamtin no présentation um an refu Mbayang Loum fo Mbayang Loum o xiidolum a roku na kim. Wa Mbayang Loum de comme nen laytan rek Mbayang Loum moom mbin Farba rime. Mbin Farba. I maaga yaroorum bo fado rok école jang tik école Sadioga. Sadioga koy den fa mbin Farba lengo rek. Camano kaaga yaaga mbin Farba jega xeero école. I ndef teen bo CM2 i ndayu aussi i mbaas digante fe i mbaas na i mbiya meen mbinaan parce que i yoona fo o maages Ndiaye Loum Bañoon numtiid ɓaato ndet tabaski passer i ɓaato yaaga i ndetanga tabaski i ngatoogu ɓaato numtu mbin fapes Aladji Loum den fa fapes mbogu yaay fa faap inoor ma ten i ngaru Dakar ndef Kër Massar inoor ma ɓaato ngar meeke xaar yàlla camano ke ref ma xaar yàlla sax koy camano kaaga guɗatoogum fuuda njom bo tige daal a moƴo adopté oox teen. A kima ke tamit 2006. 2006 ten retu mbin Ya Khady i. 2006. 2006 retu mbin Ya Khady. Buga itam Mbayang Loum o timolum a refu parce que kene itam sereer a soxla'an fo mbugu baapof. Mi o puuma refum a fanga mena in fuuma a laya a jega yit o saax le Diofior wana leya o kare kare peut-être waaga jeg o mbiño lakas tamit nete laytan a fanga mena in o puuma refum fuuma ndimaxam ye es o puuma yo faapes o puuma. Leya ndiiki itam a Ya Khady Diouf Yarwago in i ñaanan roog a yirman leya itam a Kangou Mbassis. Kangou Mbassis itam laamtang ndax Mbayang ndax mer aano. I mer aanum a paax. O ga'anga in merini tamit mbin Ya Khady mérite anum. Mbin Ya Khady. I parce que Ya Khady ka xot koogun je me rappelle 2 fois ka andoona yee mbaa 3 fois a garanga mi feeke na maaroogun a gar a fadiidanga Ya Khady xotkaan sax a soɓin na peesa tiya yete fadiidna soɓ de mbaro ngimid njom tonton maaga terrain gaal ge yete fadiidna Ya Khady layaame am reti jikan kin a froid Sokone jikanin a froid gar a froid anin maarin mees maak keke layegeena ye nam sax xa ponk ten maranum de ngar no njom na jeg am sens tamit wax deg a garanga maaga i moof anga mbaxtaana sax ka expliquer e ga a kim diw ten jeg a kima leek neek fi neek a gimit e maana fo maana a gimit e sens faaga moom wax deg roog a ci a xamo ten na Ya Kango parce que ka soɓooga mbin Ya Khady mbanu te garna Ya Khady leyaame maranamo ten bo i ndeta programme. Kangou Mbassis. I. Aca itam o mbugo an itam Mbayang o xiidole rokoona jom o xiidolum eeto cooxo o micro parce que koy itam o leya o kiigim wa premier partie ka layel. I mbay koy fi'aam premier partie ndaa waagaam o lay maye yaam mi ye retuma juste a daba retu mbin Ya Khady alxames te sito Sokone a faka a soɓ com ke may bo xa élément xe fop a piciroox ta in fo Ya Kecaw xa gen na Sexela te leyaame a toog in fo wo soom ndef meen den leyne a faaxa njom ne daal a commencer anga mais ku layoona rek xam leya naaga. Naaga itamit i njangtu ku te layna um nan um comprendre ange um nangiloox dakoox no xe ret'uma bo ne njom bo i ndefta bo njom ne fag no feet ola giigim a soogo ŋat i ŋat maaga ndet saate fa de la o Ngongol a ciiñ o Sokone a re i ndem siya leya Fatou Gueye ten adooxu ɗata Marie Gueye fe o ndeɓum a jaɓanan i njang première heure gimma taaga ya Fatou Gueye sax a laya a waxtaana a leye o xeeg de o riko leeke waasuna ye xana gim e a waastanga nofum rek e xana gim ten it yaasam roog a yirman i inoor maaga ndeto Njongoon Sinjaan maaga itamit talen du moins talen a fag i ngaro Njongoon to kaaga fop gimam première heure parce que yaaga jeg wa njiitena ma ye inoor na maaga juste koy Ya Khady lulaxam Njom Jirnda in fa ndem sel a Penda Lawbe fo Ya Coumba Ceeb fogum jumange. A koom itamit mi diriger u Ndiom na taxu um leyonge ke jaɓuma meen sax mayee. Première heure kaaga daal saate kene limanonga ten gimma gim te lula in Ndiom jinda. Gim Ndiom naaga fag i ɓeer maaga de Diouroup fa maak ka faka i ngatit Diouroup fa maak to in daduk waaga re'u reɗaxin mi diriger u i. A kim ko lamin ndi? I waagaam o lay lamaanum yaam a refanga o seereer moom oxu na gima a togo a guitare o soɓanga kelfa of a mbi'in mbaa mamof a mbi'in rek wax deg waagiro lay lamiro a kim to mames ka re'u o ceejeek no elmu sulum ten remu ye'es. Mbayang Loum Ndiom a ante ndax Mbayang Loum itam na gima a kima lakas ka refeer na Ndiom. A mi koy meme waaganga sax a kima lakaso Ndiom ne moƴmo concentrer oox i. Aca Aliou ndako numtuwiid. Jogoy jaɓe duqel Fatick terwa bi ma di ciné Matar Ba Jalel Zik FM Dakar. Ya Mbayang Loum na Zik FM 89.7 88 628 89 90 88 628 89 90 o bës 1 fadid na Zik FM Dakar wala 88 628 28 28 88 628 28 28 bo ndiik o bës 1 fadid na Zik FM Dakar yoon fo ten Ya Mbayang Loum. Terwa bi ma di ciné Matar Ba Jalel Zik FM Dakar. Fatick terwa bi ma di ciné Matar Ba Jalel ka mosaye. Zik FM Dakar. Fatick terwa bi ma di ciné Matar Ba Jalel ka mosaye. Fatick terwa bi ma di ciné Matar Ba Jalel ka mosaye. Fatick terwa bi ma di ciné Matar Ba Jalel ka mosaye. Zik FM Dakar. Tey ñu tàgg la ni ñuy tàggee buur. Zik FM Dakar. Selfie si toog góori day ami lay. Ayen kañong na maada kañel e Matar Ba o yaal gon le rokiida e namteno meeri fe jofa paame. Ayen kañong na maada kañel e Matar Ba o yaal Matar Ba yow yaa ñu yëngal jëlal. Ayen kañong na maada kañel waaye Modou Faye e Matar Ba o yaal gon le rokiida Ndey Ami Lay kooku sama yaay la. jofa paame. Waaye Massène Ayen kañong na maada kañel Adja Binta Seck e Matar Ba o yaal gon le maa leen di tegal. rokiida e namteno meeri fe jofa paame. Kokoy waaye Bo Cissé Baye Ibou Zik FM Dakar. Maada kañel e Matar Ba o yaal gon le rokiida e namteno meeri fe jofa waaye Zakaria Mountaga Baro yaay waaye Maar Ayen kañong na maada kañel e Matar Ba o yaal gon le rokiida e Waaye Bala Baal. meeri fe jofa paame. Ala Jeeji Waar Mbay Baabu Zik Ayen FM kañong na Dakar. maada yaay waaye Papa Sarr e Matar Ba o yaal gon le rokiida e namteno meeri fe jofa paame. waaye Papa Sarr 22h53 na Zik FM 89.7 waaye Nicolas i ndako yoon fo ten bo ndiik no jeetaay la Ya Mbayang Loum na Zik FM. Gon le rokiida e namteno A ne'ange koy yiif aka fop xana ɓakan no njom na. Ya Mbayang layano xator kam falay me etona no ke refna a kim no a kim lax bo no rok no a kim ye moofona bo ga A ne ange Njom sereer a ne el de Mbayang Loum bono Falwa bono xeet lakas mu tourner ona de Mbayang Loum nam ñoowto kaaga fo ndax ye o roka teen est ce que cung ata kaaga ƴooklu an? Baye Ousse, wax deg a refanga to roog ndigil rek a bugu moom. Vraiment meke i mbadiid na yene saay sax kan moofa neeke tige daal te jeg ma te gartaxama, yaam wax deg foog inum i. Ndaa koy it ale ku muñoona mbaa ku tarbiya oona, a refanga kaaga soomo. Wax deg i mbada fule teen sax me i mbarna mbad, parce que koy digante fe i ngimid na, wax deg nu refna i mbiyaan tarbiya, nu refna itamit i tarbiya oxaan, parce que tarbiya waage wat. Yenisaay sax njomba fakooga a tas a yeng yeng wiin we mbondu ya xadi yokong inooxi jaw warga to xano jaw yoka den paro leŋ cooxa den i. O watanga maaga o maaka rod gidi yer o ret dapa dapale anin mba dapanan sax sogo ɓek teen yere of i. O watanga maaga itamit saɗ e ley o doon i, parce que i cit a cer naaga vraiment a feɗarong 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 saɗiro doon i. Ku refna daal, ku ando naye a gomelu no coono adna daal, i njankonte an kam fane, parce que aar feleer i to a cangi tamit feleer. Ndaa wax deg rooga cit a qeeña ka i mbaaguna muñit xëyna bo mbadiid teen meeke bo nettali atan. Ndax kam coono faaga ñoowona xane te refat baneex bo i moof mbetan wan na Zik FM, jege teen ñaal wala yengola andoona yee goma teen ɗomu ka wootona ley no yiifo fe, est ce que mi feeke xaƴikiim keke dako widik lakas yaam ret bo décourager kaman? Non, mosimo décourager, parce que mi moom wax deg ku rooga bug noora xama rek bom lay keke bugaan ma bug to kam warno fi nemo décourager a teen axa. I nga ya Mbayang fo a ndeerum fo giigim lakas rew we ndefna itam no saax le nu yo'nuwa bo ndiik te ref no njom ne matirna andoona yee nu njegaan a ndeer nuun, nam nu mbexeyu bo kaaga jegit a ndeer nuun? Parce que ka i tolnu no jamano fa andoona yee daanaka ngoɗatir ne te moƴu yooɓ a ndeer artiste ke, te ref wena guitare a wala lakas. Nam nu mbi'u xane bo matir naaga jeg a ndeer nuun? I, meme ngoɗatir ne koy sax a jeganga o ñako daaw rek a nangu refa, ndaa ga ino artiste ke i nanga nango nan ra, parce que yo xa ando naye a mboya jega boog ke i nget na teen tout ino fop. Maak we ngaranga ka i moof xa cung bo maak we ngar, de ngaranga ɗaap faya faya nde Fatou we ndefna yoqat na meen maak a ngaranga ka leya ye a ngar yo ino fop i ndajale oxu ga'oona xa gartu i ley kene i ngartu, de njanga mbokat a ndeta adoox a ley bata mos. O sadax fene ya Khady xido lu te fada mi Faya Mbodj ka xooyaxam a leyaame sadax fa fada. Mosimo ret koy taaga, gijaamo ret no peraan ka, ndaa itamit wax deg ku kiina fina teen fiyam sax xëyna ka xupuna i, parce que o yaalum ten foduna i. Xa téléphone axe tamit ka yombandat fop rek, parce que xane nu mbaga nge ngeto nu mbet xan ne groupe, parce que jega groupe na ando naye i mbetana ten groupe membres et leader, nu bug na leyit fo kendof ko leyra fo ten ma i. Kon jamano fe daal ndiiki a tolora ma ando naye kumpa or waga te may boog i. D'accord. Alors i nga ke yooɓna ten o retanga no mbuud mbira wa jeg a jeki a gara saac no a kiidof a lamba ke yo'nu o feran na kim kene ko moofa o yengole inspirer win comme anda ye wara ret o feet no njom, comme exemple ne waroona gar Zik FM wecungim xalataful kem leyka wala kana gara gar neke naturellement yo no wo? I, a kim a keɓ koy a jega ka ando naye sax ka i mberan xëyna moof ngim neke mba ngim loox ɓek no vidéo om partager kam groupe es mba kam groupe nen weke yoon ta gigim we yoon ta, te ref groupe Jam Bugum fe. Nda a jega wa ando naye ka i cooxelo ten, a jega yit wa ando naye mi en général yene saay yokoox tin, yene saay sax um ref kam xulang ɓogooxa bata dal fo gid, surtout sax o saaxu laaga kem refama kam xulang ɓog wa bo kima garanaam am pagay a ref. Ah bon? Axa. Kaga nama deme oru bo maaga rek wa kima yooɓu gartaano? A peut-être xëyna a waaga ref comme roog doon na in, xëyna a waaga ref bindoor binaare rek a ref i mba cita ref. Nda mosiro moof kamo lang jeg problème pour gim ne waroona gimit? D'accord, ka we retourner kon ka ret me wo xaƴi nan gilwa kiim um gar ɗeetanong kaaga ke ta refna. Ok. Zik FM Dakar. mbine Matar Ba jalel ka mosel. Fatick a teerwa pimane sine Matar Ba jalel ka mosel. Matar Ba teerwa pimane jamano Matar Ba jalel ka mosel. Fatick a teerwa pimane sine Matar Ba jalel ka mosel. Fatick a teerwa pimane Zik FM Dakar. Ya Mbayang i ndako numtuwiid no me i nde'ina bo ndiiki me ta refna xane ne i nga'ta nu yoona ne laytanoona i laytin xatoor nuun we ndefna giigim rew we roog a fokatna nu ndeera o langole ngeta no com ke. Yaaga bo ndiiki i nga'afule wala boog xëjna ka i yegeerna yo nu mbëgo album sut no studio comme ne i nga'tina xane o yoon fo we ndefna Saltiki Diofior. Xar i mbaagu cung a ndeer nuun rew we parce que xana ref ka felna lool machallah andaam. I wa kaaga de vraiment mi de wax deg pare am pour kaaga fop a ref parce que mi comme ke layma rek cereer nek i ndefna moom waaɗatange ka jofnuna mbamir mbaa ka xemanuna waaɗ kiim ke yaquna ga mosim waaɗ sax ke yaquna i nda ande kiin nanga refa o ndeɓandong ñoow ndeɓandong nda maaka garanga rek xan yiif lana ɓuna xana gar yiif lana goma paaxe tamit xana gar inooxa daal pour mi daal comme ke layma xane rek nu xana jofana aar mbamir mi Mbayang Loum inooxam pour kaaga surtout aar in ne i ndefna te ref cereer parce que koy wena avancer na kena den wiin a ndef comme ino rek te ref ndigil to in i ndef teen kon ku andoona yee ka waago xeman rek mi pare am. D'accord andaame lamit nem daykafula xaƴa mbay i nan-gilwa kiim xaƴa mbay ta rokiid te refu xane ye roog a fi o ref o tew oxu layna koy o tew a leye ɓasil mbina topatwa yaal mbin fofop bo xaye simnan mbay kilita simnin yaal qut xane o bugo tourner a mu refna te fi ka we ya Mbayang xana ret bo jegkate o daaw lool pour a topatu ɓasil ne kene parfois lek lek nangiro moofa ta marquer ong yaam o tew oxu sañuna xane rek mbeeto mbeet wiin we ngaranga soɓong no mbindof i kaaga koy wax deg a nanga ɗoma sax nda comme itamit o kiino xe andoona yee xeke yete andang xena na aar fe an tong o yaalum fogaame xano ƴufna compréhension parce que artiste moom o inooxanga bo ret rek bug no o ñaaƴ fo ten tak rek xano an boye xile o xeeke to nu leyra bo tego mbiño leŋ bo aar fe refe kana waaskel anda ye o xeeke xan waago ñaaƴin compréhension parce que in i ndefa ndef wiin wa andoona yee wiin nu wiin i ndef wiin wiin a passer anga i saqa ɗof i saqa ƴiƴ i saqa fop kaaga fop itamit oxa waagonga comprendre a paax ten waagu gen fo wo yaam xana jega ke taxna um lay ɗof a jega wa andoona yee xane moofa yi bo heure nu felonga sax o xooya o kiin téléphone i anda ye xaaga waagimo lay yiif ma jig da parce que oxe jegna o kor o nangan o xooya yenn heure ke waagiro lay yaal yiif jig refo i waaga fog no we andoona yee yala yiif a taɓu ke yo fogo kaaga sax taxum lay ɗof nda nu mbasanaam o kadle i a nanga ɗoma koy surtout yenisaay sax o ret bo bugo gat i to saɗkiro xaad yaam o ref no programme no wiin yoqe comprendre ke to xesanga bo ñaam avance no kiin compréhension jegate ma yenisaay o manquer sax de o nana ku reena i nda comme compréhension jega i ngidma roog a paax itam. 23h02 maaga koy andaame xam xool na nong tutuñ rek no ɗelmole leno i soogo mbaan lek lek in Sénégal oxe yooɓna leya ɗof o ɗof te ref oxe saqna lirum a ñaaƴa mbed ne nda koy mi oxe dama o ɗof te ref oxe andoona xane parce que waaga jirooda saqu mi oxe dama o ɗof te ref oxe na rokwa a toka xa qoolu a ref o kiin njaay tig daawiran nda yiif la a jega ka yoqtina kamana kon we i mboog na ɗof ndefe ɗof nda problème yiifo rek te ref jir Ya Mbayang i nan-gilu kene ndako numtuwiid ndiiki. Zik FM Dakar. Real on the beat. Midena mofa bolamta do khaya kereta kanyan sitne rote jaske nyowe jabeken elo foto muito muito Zik FM Dakar. Midena mofa bolamta do khaya kereta kanyan sitne rote jaske nyowe jabeken elo foto muito muito Midena mofa bolamta do khaya kereta kanyan Roge jaske nyowe jabeken elo mbodo muito muito. Zik FM Dakar. Atna refa kemtan gonongino ɓarog na citane yana refa mbirog ñane yay fafap kena bisan na duniya ye atna refa kemtan gonongino ɓarog na citane yana refa mbirog ñane yay fafap kena bisan na duniya ye atna refa kemtan gonongino ɓarog na citane yana refa mbirog ñane yay fafap kena bisan na duniya ye amad ke lamta mbir newek na jom gatanaxatay yoxa njaga ñaaw ñaay sone yogatak wa onike mosane. 23h05 na Zik FM 89.7 yoon foten ya Mbayang Loum o fog mbin Farba njoko njal mbanu yare jam menu mbarna Mbay Kalom waxtu fa jufa mom xajong fo ya Mbayang. I aca naga yo a waxtu rek i njalta to waxtu fe moom o reta i ngara itam na Mbayang Loum ɓaato lamtan Madame Sène itam anderum fo promoteur ke yaam koy o leyanga itam o kikim Jom Aliou o ley itam promoteur ke Mbayang ndax ten fo xoxum nama fi'a fo promoteur ke yaam koy itam ka mayam kem leyan leye itam o kikim Jom fo o paafak Jom den na adwa no Jom den na mbalaka no Jom to itam i nga itam camano d'évaluation a jeg ata ndiiki a jegata ndiiki no Jom parce que koy teg ke mayata 3 millions 4 millions 10 millions a jeg a camano itam teg ke neew a nda ndiiki teg ke maya mbugo lamta Mbayang Loum koy itam anderum fo promoteur ke fo itam saate ke na mbaka Njom parce que koy leyano ndiiki Aliou a lamtago ten question o leye itame ka nuun ndefa kuɓale nu mbare ka badna ñaal tadik ñaal naxik ngajit ɓasil ke nuun to itam leyano ndiiki o calculer angan Mbayang Loum tena leyel mais jam bugum fe Mbayang Loum a refna itam fogame Mbayang Loum soom a re'anga meke a gima to jaɓanan fogame fel ke ten refu ye Mbayang Loum itam wiina yoonta. A i kaga ndigilo ndeer in fo promoteur ke koy avant lakas sax jam somo rek parce que roga suturla anda in saxaful ya i ndeera fa den bo xane refe o ñoxro bonu refe o ñoxro gadandooxu i a nanga ɗoma koy tamit yaam yene saay o engager el a refanga Dakar sax i saɗe o ñako ngim meen parce que ñoom ne yaate garida xu refna ka te leya oxu and na ten o kiin sax ko xooyan ley diw kate te gar a ten engager um i nda koy roga nanga suturla anda in bo ke passer na fop daal i nanga no ngemana bo te xen i walu nen cachet ne koy comme ke lay onga a koom rek yaam xane calel ku reena o kiin a jega teen o kiinum ko o tanga bon chauffeur fe na ƴufna sax a jega wa andoona yee a ndokanga no auto um paas ke ko i parce que fe ino weeke fop i mbiyane ten ɓaatelo ten o mbiyan i nda koy yiif ten waru motali a xalata rek parce que xoyanga Mbayang Loum xane te at wiin xarɓaxay fo wiin ɓetuk no njom ne wo njom ne faganga sax to rabdinoxirang baro cung te leyonge cooxam ta mbaa itamit bo cooxin ka andoona yee a gaañ kana gaañ we andoona yee tamit ka de mbakna njom xane o fakanga njom teg 1 million bona 2 millions wax deg wara waago ande o kiigimo kat war an mo rabid temps parce que kiigimo refe o leŋ ino we ndefna chef ke gon rek i njegu teen ko mbay programme keke i njeem na mbaka den sax taxu i yaaco and ke refna baneex no njom ne programme keke mi boog programme ke fakuma no com ten taxu an sax ke refna baneex pour o jegin bo avancer ret no investir ik ten lakas a ɗange programme ke faknuma. A farid kega fans club ne tamit mbaase benn boor, mais promoteur ke daal me waag ma raɓan daal fada ndamta in a paax a paax, yaam i fagomanga daal cungwiñ teganik mbir ne 2 millions 3 millions, wax deg o kiigima xe waag no yene sax 500 000 mba 300 000 mba 400 000. 300 000 bala 400 000. Fogaam e Mbayak Loum nuun moom fogaam e nu njege ménage oxu andoona yee ten soxla nuun ka xooyang directement. Iyo, mi Mbayang Loum de wax deg jegiim ménagère to leyiim ee xan waaɗini tamit, yaam njom ne meke i tolwa teen o buganga waaɗ ménagère te bugo jeg teen tig, o bugo jeg teen tig o fax élément of waage ref. To maaga signer a kayit a ref ka? Signer a kayit a reka. To maaga waagkatiro jang itam engagement? Jega engagement ka waagkatiro jang, parce que itamit ka i ndef fax élément, to mi moom ne jangniteema naagan jangtum, kam jangnegel bo ye Khady Diouf a jeg na yaakaar na mi engager anga comba cooxaam im ret gimik bo jeg caate ka sax andoona yee ka taamu'ooxataxam naaga koy jegtu sax wiin wa andoona yee am waagange ret ka layaxam ee atane in a diw mbaa atane in a diw. Jega koy wa andoona yee sax ee sonliran engager angang o waaganga gar o gar, o waagange gar diw a gar. I kaaga fop a jega jeg, ndaa koy a jega wa andoona yee we moƴna ndabda ɗat den moƴu ñak compréhension. A doy waar. Ñowe jaɓe ke elu mboɗo moyto e ina momo ma mo lamɗa ɗo ay. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Kemtande yoxanu sax dubawe jangan ke ñowe mbug na jeke yoni bayuto job may saparukuto. Ndako mbaasnuwa a paax a paax, serveur ke koy ga ndako njeg problème comme a koom rek, ten taxu in way mbaasnuwa ten a paax. Ngor ke tewen awe ten no calel, anda me roog a fi'anga rek fop a xen xan nu mbaago ndako numtuwiid. In way mbaasnuwa a paax a paax. Adna refa kemtande yoxanu sax dubawe jangan ke ñowe mbug na jeke yoni bayuto job may saparukuto. Adna refa kemtan ono ngiro maruk na citani yana refa miro nyane faxa kena sanaluyai. Adna refa kemtan gono ngino maruk na citani yana refa miro nyane faxa kena bisana dunyai. Adna refa kemtan gono ngino maruk na citani yana refa miro nyane faxa kena sanaluyai. Adna refa kemtan gono ngino maruk na citani yana refa miro nyane faxa kena bisana dunyai. Amad kelata mirne kajongata khatai yo kanyaga nyaya ay sunne yo katagwa onige mosane lese angirne. Amad kelata mirne kajongata khatai yo kanyaga nyaya ay sunne yo katagwa onige mosane lese angirne. Amateur ke lamta mirne wek na chumka tama khatai yo hanjaga nyawya ay sunne yo katagwa korbi ke mosam ne gaise agenai. Espoir lamta nda khuja nor fane yor khana garit papat maka khoita ayun fa mayaglu bete bete mbudwa maloji. Espoir lamta nda khuja nor fane yor khana garit Mapat maka ngoita ayon fa mayaglum bete bete mudwa marloje. Alaji mame digilayatani am sadirani layangan birwa anasikum jo kejeng roga madani. Alaji mame digilayatani am sadirani layangan birwa anasikum jo kejeng roga madani. Ya mari chami fati bargelo maru jofai ata do maduria ay nyana nam ko cham andim ke ferna wirwai. Ya mari chami fati bargelo maru jofai ata do maduria ay nyana nam ko cham andim ke ferna wirwai. Espoir lamta nda khuja dor fande jor khana garit. Mapat maga ngoyta yon fa mayaglum bete bete mudwa marloche Alaaji Mame ndigi layatani am sadirani layangan wirwa anasikom jo ke jegna roga madani Alaaji Mame ndigi layatani am sadirani layangan wirwa anasikom jo ke jegna roga madani Yamari Chami Fati Bargelo Maru Jofai Atna Doma Dubia Nyana Nam Kocham Andim Kefel Nawir Wai Yamari Chami Fati Bargelo Maru Jofai Atna Doma Dubia Nyana Nam Kocham Andim Kefel Nawir Wai Jom Kembela ya Roki Fur Katimi Jom To Imretai 23h14 na Zik FM 89.7 ya Mbayang Loum na Zik FM boya 0h fad ka felanga rogo yal tepam xan i ngar no ke o waaja yare jam ya Mariama Thiam refna yaay fana Khoudia Ndour maga no ngel na Grand Yoff Mapat maga ngoyta yon fa mayaglum bete bete mudwa marloche Alaaji Mame ndigi layatani am sadirani layangan wirwa anasikom jo ke jegna roga madani Zik FM Alaaji Mame ndigi layatani am sadirani layangan wirwa anasikom jo ke jegna roga madani Yamari Chami Fati Bargelo Maru Jofai ay ca ya Mbayang i ndak wiid ka wa mo xirwa ya Mariama Thiam koy nda fad kim no Chéri Bakary Ndour ya Mbayang i ndak wiid no jeetaay le a kimale ke i nana te fi we ka ɓakan no côté kañaan ka ñoowona kam o saaxole farona yo wala boog ka ref ka andoona ye ka garanong rek comme ne a kima ngarantang o yoɗin wa no refe ka ñoowma sax nda aduna fe ndiiki fop na ñoowata garankoor nan neen yaam o ɗeetanga jamano fe i toloorna wiin we mbugee xena reta o naanga reta xano fanqeel ku reena xano ga'an ku refna yit xano nanan o jeganga xana lijtaane fi'oona bo jego jegole o ñakanga xana lijtaane fi'oona bo ñak jamano fe daal ten doy waar a ref doy waaru la andoona daal e o 6 fa 9 rek o juutalanga xene te a coxongo xaana o juutalo xaana te coxongo xaana o leŋ waagate comprendre daal leŋ waagate comprendre kaga taxu ne ko ga'a xu rena waaga ga xooxof na kimale nda refe sax miyem jeg galankor nan naaga parce que koy wax deg comme roga fiya ta fiya in presque porteur de voix am leyka tanga bo leya rek o ley ke ando naye kiina nanangaan xana waago yok teen jeg teen yokkute te ref ndigil i Ya Mbayang ka jeg koy ma bugat mo i ndokiido i sutwangama rek comme xaƴa mbay te dakwiid i soogo ngar no o yengole o waaja ten refu njom. Oxu ne'na njom koy a anda ye tig doy waaro a foga teen ke i nga'a pir ke mbi'a nu ndefo rew ya fo faak maak sereer we layoogu ye a jega teex ka andoona ye o tew ware doon na ngid ndaa nuun me nu mbara danaka leek-leek ka mbira gara o gimin ta saac o moytuwange sax teex ke ta ɓogu ka xana ɓaxngo ten nam nu ñoowta keene me ta refna xaye? A ne i ñoowtan da xaƴa muña rek to xaƴa mbooge fe roog fe tiimooxna in a xana suturlanda in yaam itamit teex ne andoona yee andiro ka te jirñaa o yaal ma yipooxin moom a gar took of a fecaa a gar took of a fecaa iyo continuer a gar took of a fecaa te ɓaxooxa took of wax deg risque waage sax o jol kaaga ndaa a teg fop na xa ɓay roog rek to ande ye na langole ten fokatiro in itamit yaam mi moom chaque fois maaga nang mo ga'a rek kam ga'a reke njom ne xëyna fa kima ke fa pamba ke den mbokatu in ndaa door maaga o kiin saɗirango soɓ o moof mbaate soɓongo geenoox te yipong teex njom ne rek a ref. D'accord, cungim gar ɗeetanong kene i ndako numtuwiid. Adna refa kemtan gonongino ɓaroog na citane yana refa mbiroog ñane yaay fafaap kena ɓisan na duniya Amad ke lamta mbir ne wek ne jom na tanaxatay yoga njaga ñaaw ñaa ay sunne yoga taag. Joka njal i mbaga ndakwiid alors waxe layogaan xator ya Mbayang teex kene xane nu andoona yee ten nu ɓaxwa ndax mosiro jeg teen bes gim njom xaad yeg na xooxof ka andoona yee peut etre waaga xalata saxe est ce que mbir ne fecoog na xane ke ta ɓaxuna ta daawaam refee te ki axam wala lakas. Non mosiimo jeg galankor fa nan naaga koy parce que comme ke naangma leya rek roga anda ye nangimo wasta sax comme yiifes ne mot ne reta maaga boog comme diw keek te fiya ne ka xedalaxam um waro waago jeg teen problème wax deg ka roga suturla andaam bo jegim ñaaw njortu nene daal i. D'accord anda me koy xam lamtongo ten xëy na waagange tontu ten rek i mbaan ka de nuun wene ngima com ke itam daanaka nen pir ke rek nu mbi'a parce que ke nu xetta kam o langole fop te taxu. I waaw o xu reena moom a refange kiigim sax moom wax deg jamano fe it ndefa ndef jamano fa andoona yee xano ɓogu de xemban cerof i. Moƴta koy nuun parce que me i ndoka ko refa kam no wiin chaque fois a ngida lu reena a xetooko fo dono lu refna xetooko parce que yoq wene de mbuudta nena leyta kaaga watanga maaga saate o saate o diƴ maaga saak fe a reta gara i kon fale o waaɗ musla itamit wax deg parce que ka i soɓin meen aada yo diine ak jamano lañ wax waage ñak diine fa jamano ten leye comme waage ñak itamit a i mbaɗa ka musilna in rek. To foogaame roog sax fañtiran de. Walay fañkiran te ref ndigil. Ayca i nan gilu kene Mbaye Kalom waaga waajaful de wona rokiida ndiiki roog a yoonanga ten. Ke refna kañaan cite roog jaske ñoowe jaɓe. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. 23h22 Mbaye Kalom a felanga roog o yaal ten na gariida ndiiki a yoon fo Ya Mbayang Loum. Ya Mbayang koy xane moom xam xeɗongo ten dimle am rek bo Mbaye moom ba gimin meen anda ko gimina ko mbuud na jeg ina tiganam ka nda xa loola xa ga'ma tolol fi am ñaal tadik ka andoona yee daal a garangaan yiif le mi kam ɗanel me moofuma Mbaye Kalom. Mbaye aca antenne xene. Era jega o koor de Seydi Aïssa Ndiaye fene maak o lamta o kene Aliou amo fe naaga leye e kam bug nu atam a kimale ndindi faal a lool toog nama a kimale buur tefes xa loola xa Mbaye koom kay fi'am ñaal tadik daal um ga'anga ga xa compte xe rek ɗanara rokaam naaga ay ca Mbaye reti fo Ya Mbayang tiga yoon o fo émotion walay ndeysaan walay ndeysaan walay ndeysaan naaga yo. Bye. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. I aca Aliou Mbayang koy andaame yaam o refanga koy i ngaro no yengol no com ke yaam a refanga koy Dakar a nanga tane a mais a jega secteur ka andoona yee o fudanga maaga ka yengel trop to itam o calculer gima Njom bo 3 heures 4 heures du matin presque in wa no Njom parfois o fudik Njom sax xaada danoda fajar to itam o waaga itam o fi ka fadna 4 heures 5 heures de temps ka andoona yee waxey gima kene itam nanu mbi'tan parce que a soɓa xoog na saate fa leŋ ren vraiment itam ye o commencer ka presque ay minuit 1 heure commencer o itam yita fag ka presque roog fa mbeedu. Wa Mbaye lu nger rek parce que ko fe'a no Njom sax bo roog a feed o gima Njom bo 5 heures du matin o rabdel xaad continuer directement axin no Njom. Xaye ka i ngata na koɓale refanga Dakar fe no dimanche a yooɓu fag o refna koɓale te faka a waro fag samedi o giman bo 5 heures du matin yene saay sax Gandiaye ren i ngimamo bo 6 heures ndiiki koy bo Njom ne fagna o bugo ɓaato ƴufana xene Dakar xëyna sax roog na cita sutura rek yaam mi feke o ñoxores um ɗaanarangek taxon ten taxu um fadidanga kam profiter oxa janga téléphone ake cooxin ngoor ke wondu ɗaana wax deg to kaaga a ɗoma ɗom te fi neno journée leŋ ne rek coom ɗik gimo teen yaam naaga ga'tan yaam o nanga gima bo 5 heures anda ye roog a feedata o bugo ɓaato continuer no Njom lakas a ɗoma ɗom nda fada ɓaato saɗakinoox no heure ne Njom a na faka ba day minuit sax mba 1 heure sax a faaxa nda Njom bo roog a feed wax deg ka ɗom na in a refanga roog ndigil rek a bugu i fada mbaaj heure ke soit we CNG saqna andoona yee fa lay den a respecter e fada ngeenoox no walu naaga paax parce que naaga nanga ɗomaa took in trop. O leyaga koy itam o gigim Njom o paafak Njom promoteur o lay itam CNG ndax nuun fa qoox nuun we andoona yee nuun ndefu gigib we ndax nu nga'a qoox den no structure ne andoona yee ten tege men ta ref itam au niveau du CNG. Non ino moom CNG o nan sax i njega teen. Yaam jege ka waagna programme na waagna xew nu genre layel keke ay réunion de ngoyo kiigim mba paafak mi mosin mo ga mosin mo seede boog a waaga jeg to mi xooyandem nda mosande mo xooy réunion feke parce que tamit comme ino fop mbogu calel ke a ref normal ya saison weta yuda ngoyirna fada ngoy giigim a ngoy faafak oxu reena o lay ke andoona yee kaaga parce que comme ino fop na njalata teen i njega teen droit ino fop i leye kek i sañ angaan heure ne fiyel neke heure ne fiyel nana i sañ angaan nu ndamta in no kene ndamta in no kaana mais CNG fa qoox den sax a mbaknanga Njom boog ndabid kirang ndabid mbaax parce que ka mbaknayo Njom a ngooyangang ndabid kirang ndabid mbaax kon est ce que yaalum xana kaasanong. Pourtant koy ñaal tadik ke ñaal ɗik ke fop no réforme nde'u fo samedi fe muukunoyo kon ngooye nuun. Parce que mi de o kiin xooyiraam a mbi'a fo RMS fe samedi fe muuko o kiin xooyiraam parce que comme ne invité i ndetna Alburax Baye Ndiaye i soɓiran ma de leya ye Baye a reta ret no séminaire fa CNG ndaa mi boog mi xooyandem boog andiim o lakas a xooyel ndaa mi Mbayang Loum affaire kene o leŋ mosiraam o xooy teen mosee jeg. Mosee xooya nuun? Non mosiraam o ngooy boog mi. Aca Aliou. Waaw yaa Mbayang kam bug rek i ngeenwa maaga o ndik est ce que nuun itam nu i mbaage ndame nu njegata a las nuun we ndefna giigim we yaam Njom a fel pir ke mbaage maafir to nu ngime faafak we mbak nu ndetanga koy bo nu mbokatan kamane est ce que fade nuun itam nu mbokatoor ke buguma lay maaga te refu ye nuun giigim rew we ndefna no com ke est ce que nu njega mal manam association. Association ten ref keke andoona yee ka wax wa nuun metanena groupe des présidents membres et leaders. Den ino ndefu maaga fo président fans club in fo secrétaire ke. Den ndefu yo kam groupe fa ino weeke dena leader ke. Groupe na ñaaƴ pran sax a ñaaƴ nda instant keke moom ka yaaco geenu sax. Xa waral kaaga? Parce que ke taxna ka yaaco geenu communication ne demo'oorate neene, parce que wena ndoka fop comme ca a nanga ndoka daal a ŋasa, nda comme daal ka retna mbamir daal nana fulim mate layel. Xaƴa fede faak daal comme ye i nona invité faana me commencer a nana xa audio xa andoona yee xëyna changement waaga ɓaat ka jeg taaga i. Anda tamit o kiin ino fop sereer i ndef, o kiin ret ke ma xooyande o nako i waagiro bugo fokatu bo xooyen ma andoona yee ret xooyande, parce que njom a leyange CNG gara rok kam njom, arbitre a gara ref kam njom, o promoteur a gara ref kam njom, programme a njega anim programme anim réunion waaga ngoyel normalement a refanga na ɗat o kawla ware xooy o kiigim a ware xooy, parce que ino fop na ngeta no langole rek to oxu refna o retanga xano jeg ka layoona, parce que njom ne i njega ka i layna de i njom ne i njega ka i layna ten ampagay i nda koy xëyna xaƴa ka fadafule fadanga xëyna xaƴa yooɓ. Est-ce que kene o ne'a te refu comme genre mal i mbagangano leyit naaga nu ndaawa njega kayit yaam o maad itam a kayit o ta andu? I mais nana ye a jega récépissé de, parce que a jega jeg we na ñaaƴa kaaga itam. Ndaa we na ñaaƴa nangirano président fe. Est-ce que mbarena no mbadna kam groupe le a ngajiran fo nuun? Président fe koy wax dëgg a gija rok sombel kade ref président fe, ndaa gija rok kam groupe na trop, ndaa daal fede faak ye invité ena daal nana ɗoxaam de récépissé jega i, parce que a waaga xa audio xaaga itam mbaaga ɓekel to soɓe itamit min nan ngilwin, parce que groupe kene fop ana jega teen waaga gar xa audio fa may soit o changer, parce que mi gatma Dubaï rek kam changer téléphone, xa audio xaaga mbaaga ndeɗuma xëyna de supprimer oox a soɓ ñak no lire kaaga fop ana jega i. D'accord, anda me muktika maaga rek te refu ye est ce que nu nga itame a kena fada coté nuun, a kena le ten refu ye ndiglo xaalis a ne fela yaam ten taxu o kiino kiin a yo'nuwa, ndaa nu ndame xane ye pour CNG mbaago mbokata nuun fileek mbaage ndet sans nuun, parce que fa lay ne itam il faut te layel a xool mbe ndet sans nuun oxu fakoog na njom fo ku njom ne waag na magin fo xooxum o kiigim njom o mofange ma njom na we nanel to itam njom na we jego njiriñ, est ce que fade nu mbokatoor kam nuun même a laamtanga xane sax nu moof mbi o conférence de presse njasnoor fo journaliste ke anda nuun ne tant que CNG ke warna anderum fo nuun fi'iran nu mbakankate o kiin njom même nu cooɗange cachet na jaruna nu ndam xa ɓay nuun bo da mbaago mbokata nuun, parce que ka nu njegna a laso nu nga'e ye kaaga pexeyo? A kaaga de xaƴa i leya taaga rek boya i nanoor ka, parce que njom ne moom mi de mi feke moofna meeke leya wax deg yum leya ka ɓaatna in o giigim nangamo fokata teen, te ref o cachet le te ref ku te waagna ref, mais xane jangtanga njom keke o lakas a jangteganga njom par exemple 500 000 mbayanga bug ka yooɓna rek mba mbayanga buge cungi ye diw mbayang publicité enu njom na we cung ati boom gimanong o rabdaam gari boom xana rabdoogona 500 000 nonge gari boom gimanong o rabdaam 50 000 a o xooy ka moƴ ka ƴuf ka andu ke moƴna yooɓ rek to kaaga ka jeg kam in. Parce que mi fa neeke com mayu ka andoona yee ka mofa bo kiin a xooyongo lay tante longi a diw gimanteege in keen am pagay a refu kaaga koy feek a xe kam in tamit wax deg a i ñofe ndimle'el de xana jafeñ pour i ndimle'el. Weeke mbañanga weeke ga njaɓa. Weeke mbañanga weeke ka njaɓa to wax deg a refanga roog ndigil a bugu ka jeg kam in i. Ndigil kem leya kam leyan rek to roog a tax kaaga ka jeg. Te ref ndigil to i moofanga no radio le sax kaaga foga ten pour i mbaxtaan a fi'angaan xëjna kelfa ke mba moƴo nan ke refna coono nuun wala ke nu ngoma ba mbaago ndamta nuun, parce que koy ndigil dong te felu roog coono ne nu ngema kam o langole nuun à part nuun fafak we, parce que o ɗeetangaan promoteur ne sax a wa organiser a moof mbindum to yaqan ke événement um a waan, parce que a jega staff na mbarna mbaago gérer a coordonner o bo kaaga waan, ndaa nuun xane nu mbaranga ngim ñoom ala kullu ali il faut que nu ngarid kam o langole ngimo njom de bota fag. Kon koy itam ka nu ngija kamane to a laamta kelfa ke ngestuwa nuun. Laamit leng rek bo i njomo ndokiida no ke refatna koy yengole ten refu ya tetale wo leene Dubaï nanaam o combin xatoor kam faley weke leye fan ke ngoy ong o ret u Dubaï, weke leye ko ñootnook u, weke leye business ne ɓis ong comme ne rew we laytan rek, ndax i mbaan ke ɓis onga Dubaï i mbangirano and itam jege problème parce que no radio o i ndefu. Non fans ke ngoy iram sax wax deg mi retu bo sentir a tet rek a in leyin fo yaal mbindes bo i d'accord te tamit te ñaaƴ ten ke warena ñaaƴ fop it ten ñaaƴun. Ndaa refe fan so ɗeganam a billet, refe fan so xooyam, refe o leŋ a ɗeganam a billet. I o kor in fo kores daal ñaaƴun, ɓeerandin na Leyti Seen, ten jikanaxam a billet le, ten fokatu in daal fo ten daal ñaaƴu fop den o ɗik daal. I yaam mi daal faley jegum ta ka yoqna fop Papa Seen fa Leyti Seen ndefu taaga bo a teta soti i. Ay ci ndokid kata no ke refna koy yengole, andaame yasam roog a fi a teta lakas a reef teen. Amiin, amiin. Yaam andaame a fela roog yoqiim a ciiñ, um nanga rok ka kam police o xam sutu. Inchallah. A felanga roog yaal. Alors i ngar kata koy no yengole te ref Sorano. I mbaga ngano lay no ke i maada fulna buleet no o kiigim njom te xot Sorano a retama a fosoox a ɗayin, nda itam a ñoowɗat cosaan seereer. O ngalaat onge tama xatu wum jeetaytano bo kene geenu xaye? Axa, o ngalatonge moom comme Pape ten refatu o yaal mbindes, o kiin waage fi ka tig rek to waxtaaniro ten fo ten. Mais à part we ngelanaxama teen moom, premier baban etaxamo tenono fe Diofior, à part Baba El Elo, parce que ten it ka jeg uma programme faak i mbi fogum faak i mbi duyo o bes fe fada soɓaam meen tamit, parce que vendredi ɗo fo um juumange a soɓaam Dakar, im ret i ngeman tige bo te a xen i ngat ita leyaame Sorano waago fak xooy wiin we de njaaɓidong bo o jeg ke bugona jeg, yaam o topanga comme programme keek rek andoona yee ko jega xane lasoorin fo wiin waagiro fi, il fallait fi'a daal programme maak. I miyo taaga tum i anniversaire fagun faak mbina yete passer na, mais mbananga inchallah daal Sorano um ɓiskan. Waaj le nam ta deme'ooru, ndax waaj le yaac e ɗom, yaam itam fop a anda ye mbiño ngaaga refe mbiño nga yooɓna bo xu garna a xotin, ndax waaj le yaac? A waaj le koy wax deg meme a nar'anga ɗom sax xëyna roog a dimle a in ten boog, to kaaga fop na mbay feek moofna ten a ɓeeru, yaam ten andu fo Ousmane Baro, parce que xëyna ten a andaxam a nana gones no culture fe, ndaa wax deg an inum. Xarites tamit fan es den mbogu saate te ref Souleymane, meme xaaga sax foogaame a mosa fad ta Ousmane Baro nafal affaire es, parce que a no'axamo ten. I ndaa fop daal na mbay kalom taxu te moƴo yooɓ, i parce que in fo ten yoonu bo maaga, ten na leyra fo ten, a leyra fo ten bo te fixer anin rendez-vous i yoon bo ma. I charte ke war ina tegooxa in fop itamit wax deg tala a yooɓanan na in, ten it i ngidma no saax olaaga trop, ten refa mbay feeke moofna te ref Ousmane ten itamit, yaam a fel'anga rek a waaga lay xeeke andinum ka soogo gara meen soit andanga mbaate xeefaam boog artiste fa ndeɓo, parce que meeke moom ku refna i nga'an meen xeeke artiste fa ndeɓo xeeke foogiim ee a waaga fi comme daal a xeef'angaam daal jeg keer i, ndaa ka yooɓanana in fop. I depuis yaaga itamit wax deg tige a tedame jege boog mi bo pour mi boog de jege ka compliquer na teen wax deg, yaam mu i ndet na ɓin na teen rek ka yooɓ. Machallah. I mu i naɓin na teen rek wax deg ka yooɓ, bo feede faak jegum deuxième parrain, ndaa yetuma ko merale dalina in ka leyaame Mactar ba jangangiran sax um jangin fe Fatick. I Mactar ba ɓiy Eva Marie Coll. Ah d'accord, d'accord. Ka leyaame a jangangiran sax yem jangin, yaam o ɓees ne te bugtoonga fi ne te ne'tang ale yaaga andirong, kam fa deg te fi comme ka andaam des années, alaame parce que ɓees ten bugong te refa Papa Ndiaga, ten fokataxam fo ya um rooga fi yete leya sax yetma bo ɗatale te expliquer a ba no gon Mactar leyne Mactar andanum, parce que mi feek mosaan mo fi'an o son sax pour ka te fi'itna politique yaaga keke élection keke no mairie ke den na ngara. I fop daal a yooɓ i ndet me Dib Koor pour o teem maaga sax moƴu mok i ande keke rooga sot andan yaaga axa. D'accord. Alors ka i yooɓo nga'a mbuuda nanga fadiida leek-leek wena programme an ga yooɓo cible a saax le de ɓakan na, ndax yaa mbayang o yengo leene xane wena ngima com soom de i mbaago cungoma, wala bo no guitariste ke wala wena xeca o xuusi sax te ref riiti fop a mbaa cungel kam? I ñoom kene ke moom programme fe moom refe no walu njom rek, oxu andoona yee artiste refo in ka i inviter rek ngooy fop. I jega wa andoona sax ee den ngooytoodu boog, wa andoona yee weeke toga mbaka, weeke a kitar bo neke mofuma neke rek a jega xa envoyer idaxama gon no kiigim. I kon tige daal fop préparer unoyo i. D'accord. I. Te ref jumaling fe na gara fogum roga yoonanga ten a jopir ka fo ñaal naxik, te ref le 4 octobre. Inchallah. D'accord. Programme nene xane leyano xator ne kelfa bono Dibocor yala sinig Mbayang a ndeerum fo autorité sereer ke, yaam ka may artiste ke andoona xane ye ga leya ye maxey yo'nuwa ndaa kelfa sereer ke yooɓiidamo ngestuwa. I nana kiima ɗak ka gimoona gimina Dibocor fo xe refna Cheikh Kanté. I mbug'anga an relation of a ndeerof fo kelfa sereer ke nama saxtu? Matar Ba ref. Matar Ba, Matar Ba du moins. O ɗeetanga xaaga sax kaset olaaga sax a ɓaatniida, parce que ten moom i ndet'a sax bo saqo numero um yete refna ministre des sports. O a cafes ale itamit i ñaaƴa bo maaga sax pour te a fokata in fo wiin soit te damta in bo i ñaaƴo saaxo laaga. Roog fe na sot anda koy ten sot anderun, mais i reta bo bureau um te recevoir am ma. I ndiiki koy ye politique ke mbaaja meen o xiidum te ndetum studio in fa Paalo faana Njanjay Fatick, studio ne a xene namo kiino xe no axina sax meke Fatick Umuga. I maaga i mbi'tu kene ke, maaga i mbi't un i sone xaaga moom a ɓaatniida. Dibcor moom miñe sax ye i ngatna no gamo fe rek ɓeerum maaga i mbi'ino. Mais wax deg Matar Ba i nan rooga bo o xiido leene giman uma Lion ke ye de ngatiida sax bo a ndet uyo Fatick, mi feke xooy u a ndet bo maaga i ngumban maaga bo te xumb i ngat. I mais xaaj de teen fop itamit waaga xet fa den soit da soxla na wo o jalnana den a par anga contact sax pour o daawat teen o kiin a nanga jafeña itamit no kelfa sereer ke. No kelfa sereer ke wax deg. Mais Dibcor moom diir fe i andirna wax deg miñeer to wax deg damanum boog to leyime waaskatinum de. I ndaa a fogiime xana yooɓ boog, parce que o kiino xe nu ngetanga te ñoow fa wo ngor a ɓaat no ñoow fa wo rek wax deg bo jaɓ te moƴongo gore. I to kaaga koy mi kam damta o kiin xëyna jëfum mbaa yeg-yegum, parce que am war saka refa diggante o kiin fo kiin rek. Mais tena moofa ga'a ye refma Dubaï envoyer ida message o gatanga boge fat o atiid bagage ke madame a waago jik mbaato gat te ɓaatamo xooy mi jego o njeeƴ pour ret ma, parce que avant reta Dubaï reta ma no tikino drapeau fe yen xaada teranga fa maak a fi'an xam fede faak ka waag atimo gantu oxa paalo sax yete leyaxama ye pour i ɓisa kele le ndaa wa angano gantu oxum gantu oxin ka i ndetaxin maaga te ɓaato watin teranga a fi'in to a wajan oxe na wajanong oxe andoona yee no'taano o yeng a jega ne andoona yee wax deg mi jegaam kersa faaga boog. I ndaa ten wax deg ka jeg yeg-yeg daal a part a pi'a le daal mi ka neme ko xam kam statut a yenisaay ta commentaire a xooyaxam bo ndeɓes onqe me fokategan fo ten ndaa xooyangam sax layaam ee ta biram affaire kene ande daal a yegaxam a fokataxam no xooxum. I mais itamit yeganum daal comme a yegaxam. Oxu yegonga o yegin. I ten ref ke sereer a leya rek oxu refanonga ceeƴ ne o refanin yook ne ka i mbaag na seede o itam yaam mi a foga teen o yengole Umaga fi'oog na yengulen maad anum to itam a fi'ama tedanga to artiste na fo xooxum a eet a geenu mbay ɗeetaneno ten meene a eet a geenu a lay a reera fo ten tedanga to kene itam te ref ke i cunga no kelfa sereer ke xeƴna koy nem laytan falay radio ka yaaco ɗom tig mbay ɗeetaneno casque le ten meene i falay radio ka yaaco doy waar ndaa il faut que itam kelfa ke njeemo mbaasta yiif to a mbaño mbi'a rek kam moofanga ba soxla owe ndefna artiste ke a sogo ngoyo a den coxla den a pare anga itam da ndako mbesa den a ciiñ foogaame itam kaaga refe ke mosna to refe itam kena tax ka ke i mbogna a waago jofa paam yaam Dibocor xeƴna ka yo'nuwa no politique comme fop ndaa itam refe xa andoona yee i baser wanga no ke i nga'a refe andoona xane rek politique bo politique tena taxa te reer ke ta reer ka fo xa ɓiy seereer to ka warna waastel yiifo i ndet ndako numtuwiid Mbay Kalom o gar fo ten. Zik FM Dakar. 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 Ya Mbayang Loum na Zik FM 89.7 23h47 minutes. Joko njal a paax Paul Marie Ndour o yalul Sesen joko njal a paax jam fo nuun. Kalom Mbaye bo ndiik i ndef no yengole na waajel ci njat no feet roog a yoonanga ten mbeta itam e Arxemes a felanga roog o yaal. A felanga roog Arxemes wona yoon ka fo ten me refna Sen TV roog a yoonanga ten. I aca Aliou Mbayang Loum fogaame koy me te refna tening i ndofu xaye tening ke yoqatta ten mayate ke ley'eene o xaay fo o xeyo no dernier réglage ke ten Mbayang refatu. Mbayang itam na Sorano re'u xaye a fi'a itam répétition fo itam ke refna groupe um a waaja o yengole. Mbayang me te refna itam ke yoqatta na bes fe itam xa refatu ke andoona yee ten fi'u parce que itam o xaay bo o xeya. Axa ke yoqatna ten de loolu xaƴa i ngeɗa roog rek ta ɓisa in teen ino fop. Amiin. Fop a ngar na jam, programme ne fag na jam, fop a ɓaato numtu na jam. I mbay mbajan daal itamit wax deg fo yaakaar fo fierté itamit. O leyaga koy itam Mbayang Loum o ley njom gegim wa fafak wa pir ka o reta Sorano fogaame Sorano fo André Senghor a xooy ka koy goor ke. A mi daal kem lay ka lay daal 18h fata fop a ndok ndax xu te soɓeena te rok itamit a xana jeg artiste ka jouer na to fuud kino ndax 19h pile xan artiste ke commencer o mbiya prestation den. Pir ke itamit oxu saqna o ndombo yasi wagano xaƴ mbina, oxu saqna safara yasi ba yerin. Semaine neke fop ba yerin boya passer falangan koy samedi o commencer yeran jof com ka sorano lang njege ma keke ɗaape ma nam o moket ref ma to ngir yàlla barangul tana ino moket ole fada ci'a in rek bo baate leyel mu ke sereer we ngatu mene Jumaling yasike daal tenum xeɗa roog ku xeɗa yasike ref andama an mose o kiida gidanga sax a salir sax jege problème nda daal bafa daal Juma wax deg xeƴe Sorano yasike daal fada ci'a in teen rek yasike daal um diida. En tout cas a leya qoolu daal i a leya qoolu wax deg fa yala parce que kaaga yit ka jeg te o njiriñ Mbaye. A jega o njiriñ trop mais dara koy itam fogaame a biye ke Maman Tolwatu a biye ke moom andaame yoq we sax ka mbañoogu teelo njik damo parce que ken fop yoq we ten fop yene sax o ga sax oxa layonga ye geekanam meen a bi'es bo Birama saq a kaye la andoona yee fop wiin a re i jikanam mbade envoyer angang o binda kon xaj no compte of jour fa fadanga itamit oxu garna bo o roka no Sorano kamo buntu le xano soɓ ma a Biram te saq a kaye le oxu ando itamit jika furo a ticket o garanga xano jikooxel VIP fe 10 000 a ref i Getu Bey 5 000 i. Mbaye Kalom aja aja 5 000 kene a jega itam fogum xale xa ando naye bo xuritna maaga fo mi feke jegaam no o xooyaxama waaga jeg na biye ke o itam layaxamo ten Ndindi Fall Lamine TV Seni Aicha Ndiaye Fapes Biram Mbaye Lum itam oxu ando naye xooyano a waaga orienter ong fo itam Ndangan Sambu a jega layaxama Seynabou Fawoli o layaxamo Moja Fandey Ndior i Fandey Ndior i wene fop oxu ando naye xeke Mbindu Mbin Yalane TV Mbindu Mbin Yalane TV i a saqa wene oxu xooyna ten o kiin rek xano jega billet Aliou d'accord ayca ya Mbayang oxu ne'onga a ne pir ke Mbaya a yaaca duq maaga o ndik xatoor nam pir ke mbaajta o yengo leene ndax nanora ten fo pir ke? I wax deg caaku moom wax deg wena leya fop daal oxu leyaxama ka leyaxame xan gar i in way preparer an o kiin koy it waaj rek a jegu ndigilo nda kena sot anda o yaalo xe ref rogo saqun yasam itamit bo ba galankor a jeg oxu waaj na o gar na jam xaad na jam amiin i nda daal mayu daal a way déclamer a i te ref ndigil Aliou oui Aliou a jega itam oxa ando naye ale ka waaja de Waly Gara Waly Gara d'accord xana garid maaga Waly Gara xe waaja ah bon lay kinanka sereer saxe waaja mi koy andim Waly Gara ndax ten ka xeɓ ko saaca ndinam te xeɓ ko fectan kaga jom anda Waly da xaƴa ku te sentir na pambake mbakin awa ɓisid ka o feemo xas yaam daal nanam daal yete leya no publicité fe ale e Mbayange me gara de nda o feemo xas ɓisida i andim ko o feemole feemolum a ref ka i cungin bata gar i cungin rek i Aliou Dioum Aliou roga fadna in ten fa jam nde gut na naqanel ten Aliou inchallah a peta Aliou samedi nges na yo walay a xoola inchallah yalo barok. 23h52 na Zik FM 89.7 ya Mbayang Loum te didi mi noon wa me njare ndidel yam ga ɓaata jom rek o nar anga num to xa ciiñ o ɗeetanga ngel la waye ke da leya wala ke da ngen ya onga xano moƴo saɗakinoox took ya refna itame yaal jom refo yam kaga ka jeg te o njiriñ lool lek lek o ga oxa andoona yee ten na ci'a o pañum ka ta layna mbit ka ta fi'na mbit ma ta laytene cungoganum mene to an ame ma o fadiid ka ndaa o refanga yaal jom wasta yiif ka fañ wa xaƴ tangel la waay xano saɗakinoox bo ku fi'oogona leŋ o fi'in xarɓaxay to roog soom a tax to ande meke itam kañaan fange muud no leŋ rooga andan a yaagona nid ñak yaqan ke a xesanga bo njeeƴ ne joma mud mboolem ku refna muudum xana daawin i ngimanga ken mbaro ande muud roog saqun to ala kul wal o dono lu ta sakna rek xana fi ta ka ta xeɓ ko jiriñoorta kon ba i ndiido fañ wa nda fada ɓaata ina com fo a saɗakinax to roog a tax. Zik FM Dakar. FM Dakar. Zik FM Dakar. 23h55 na Zik FM 89.7 Madame Camara Tening Diouf yaare jam saxole farona xirwana in ɓasil sereer fop bota may felanga roga yaal Tening fe na gara xan i njego temps yaaju mbago ne fop roga yoonanga ten. Paul Marie Ndour yaal lul a xirwanga paax Mbay Kalom joka njal a paax no saxole farona Mama Aissatou Samba yaare jam ya boy walay kino xana wasta in yiif to roog sooma tax joka njal a paax ya boy xeɗan roga miñ nu meen. Zik FM Dakar.